Atui kan zoh reromi pa hi kum 33 lenglo dunglam zawng hlir tein a feh zo ih kar khatte hman hmailam ah a ke a kar dah hrih lo. Dunglam zawng ih a feh tinten a lu khal dunglam hoi phah in zinpi a kan tikah a hrangah thlaphan a um thei nasa. Dunglam zawng hlir te ih a feh ringring ruangah tucun hmailam zawng ih feh dan khal a hngilh vek ah a cang thlang. Hi pa cun 1989 ihsin kum 30 sung dunglam zawng hlir tein ka feh zo, tiin a rel. Thusuhnak ummi cu ziang ruangah amah le mah tu vekin a hrem aw? Ziang ruangah dunglam zawngin kum 33 sung a feh? Ziang ruangah so timi kan thlir ta ding. Hi pa ih hmin cu Mani tiin an ko ih India rammi a si. Tu vekin dunglet zawng ih a feh hlan ahcun midang vek thotho, nang le kei vek milai kelte a si ve. Asinain kum 21 a kim ah a sungkua le a rualpi pawl mangbang ding khawp in a run tuah. Cucu dunglam zawng ih feh a si. A thok pek ahcun harsa a ti zet nain kum a hung rei cun kaililawn par tiang olsam tein a kai hluahhlo thei thlang. Zinpi khal olsam tein a kan thei ih bus tiang a to thei. Tu vekin aatthlak zet thil a tuahnak san bik cu leitlun hi an aa vivo thlang tiin ruahnak a nei. Leitlun ram tam zet ah doawknak le duhphorh buainak pawl a um vekin a ram India khalah besia zetin duhphorh buainak pi a rak thleng thok ve thlang. Cui buainak thil thleng a duh lo zet ruangah duhphorhnak lanternak ah tiin a nun sung dunglam zawng ih feh dingin a pe aw. Thahrum hmannak le a ram sung buainak pawl a tawp theinak ding hrangah tu vek ih a tuahnak san a si. Kum rei zet sung hitin a tuah hnu cun mipi theih a hlawh vivo ih a rung lar vivo. An ram an khua ah a ra lar vivo ih puai nikhua a um caan khalah thurelnak nei dingin sawm a hlawh zet. Cutin leitlun world record khalah a run tuah thei. Mani hin a suangtuahmi leitlun dairemnak cu a hin suakpi thei hrih lo nain, tu vek ih cangvaihnak a tuahmi hin leitlun mipi thinlung a tham in leitlun mipi thinlung ah thahrum buainak ai in duhdawtnak le dairemnak a thupit zia a langter sal a si.